Khat veivei tak ciang Christian i hi hanga i kimpamte i hong phat ding ci hong kimpamte i hong pahtawi ding, kimpamte mi it ding, min siamsia, min hoihsia hong cih ding pen tu laitak Christian tampi takten tua pen kideih lo. Ahi hang evidence of Jesus, Topa Jesu pen om taktak hi, na sem taktak hi ci a theihna. Aman lai nasia sim mahmah i cianga Jesu Khazih pen tu laitakinah hi atheist lamten bang ci hiam cih leh amah pen Pasian hi lo ding, Virgin Mary, nungak siangtho sung pana suak cih hih miracle pen hi thei lo hi cia tu laitaka atheist ten a nasia taka Christian te hong dona pen aman lai tampi tak sim inah logical thinking le reason an lungsim saikak inah hoih taka ngaihsut tak cia Topa Jesu pen a om taktak hi. Hih pen a kinial thei lo evidence tampi tak ken sim kha ing cinah. In Jesus' life and teaching, he found God's grace and true comfort. Nidanga atheist a pian laitakinah aman lungnopna le hehpihna nei lo. A hehpih ding kuamah nei lo. Pasian i hehpihna, kuama hehpihna le kuama i hehnepna ngah zo lo ahih manin tunah Christian hong pian kik tak cianginah Pasian hehpihna hong hehpih khat, ka nu ka pa hi zongin mi tampi takte ka kimpam ka galte, mi tampi takte hong hehpih loh laitakinah Topa in hong hehpih den, ama i grace, ama hehpihna pen kei a kicing den hi cih. Mite i hehpihna piak ding, mite i itna piak ding sanga Pasian hehpihna pen ngah ahih cianga amah pen tua teng lungkim den cih thu ahi ve. Tua Christian tampi takte zong tuna hih pen i kisap mahmah. Khat veivei tak ciang Christian i hi hanga i kimpamte i hong phat ding ci hong kimpamte i hong pahtawi ding, kimpamte mi it ding, min siamsia, min hoihsia hong cih ding pen tu laitak Christian tampi takten tua pen kideih mahmah. Ahi hang tua pen kikhelna hi lo maw? Kikhelna ding peuhmah tua subject pha lo. Tua mana Jesu Khazih ngiat hi C.S. Lewis in a muh tak cianga aman pen Pasian i itna, Pasian i hehpihna le Pasian i zaidamna, Pasian i hehnepna taktak pen Jesu tung pan bek a ngah. Amah bang pen Oxford khawngah amah lecturer hinah, thusinsak hinah, aman mite pahtawi ngah lua, lai zong pil ahih ciang mite pahtawi ngah, ahi hang tuate tawh a lungkim zo lo. Tuate tawh a lungkim zo lo, ahi hanginah Pasian hong neih tak ciang amah lungkim hi. Fulfill deep desire ci. Tua pana amah in deihna, sapna khempeuh a kicing lo, a hawm, a nuntakna, a lungsim ngaihsutna teng khempeuh pen hong full hi ci ve. Pasian hehpihna inah hong full sak, hong dimsak inah. Tua panin aman Jesus filled the God-shaped hole in his life ci ve. Pasian i thu le la, Pasian vai khempeuh pen amah i nuntakna ah hong dim hi ci ve. Tua manin aman pen bangci daihna le lametna le lungnopna nei. Hih thum teng pen C.S. Lewis i kikhelna. Ngaihsut kak, ngaihsun, ka upna hi hi cih bek tawh pai kaikai lo, tua tawh teihkha neih sawm lo, zon beh, Lai Siangtho sim. Tua tak cianginah Jesu Khazih pen om taktak hi. Kuamah ka kim ka pam ah om kei ta leh, ka nu zong cancer si mah ta leh, mi tampi takte inah kei hong deih kei mah ta leh, mi tampi takte inah Jesu inah a itna full taka hong pia hi manin kei lungdam ing ci a C.S. Lewis pen tua Jesu pen om taktak hi ci a ngum a. Tua ciang Pasian i hihna, Pasian zia le tung inah ka sungah hong nungta hi ci tawh amah hong kikhel hi ci.